Tallinnas külm ja üpriski lõikav. Nii et see on ka üks asjaolu, mis võib seda kohtumist siin mõjutama hakata. Kaks mängijat rünnakule, mis tähendab, et Paidel on vaja kolm meest allpool kaitse hoida. Riibergi kõrge kaarega tsenerdus, tuuakse värava ette Jussifilt ka peale löök, aga Steven Raider joone peal on salisti tema vastas. Anijev. Tsenderdus karistusalasse, seal on Travalli ootamas värava ees ja seal tuleb ka peale löök, mille Sapp blokeerib. Nii alla Riiberg ja Sõtšukov võrkavad niimoodi kokku, et nüüd on Davisel võimalik üks ühele tulla. Reimadal ainsele vastas Davis, Kastis tuleb ka ja pall põrkab latti, seal võttis Davise peale löök. Paremas säärde Edgar Tur tuleb sealt ja nüüd on Paidel terav moment. Edgar Tur tsenderdus värava ette, seal on puutega saab Jaole Kaimar Saak. Tema vastas ja üks ühele saab Jakovle vette võtta. Selle pärast, et Paidel keskele palli kaotas, Jakovle läheb ka veltis mööda sööd värava ette. Ja seal on võimalus, aga ei suuda Hannes Anier palli niimoodi. Murgalööki toimetamas madalalt kasti, Teibise peale löök ja kukub värava katusele. Palumets. Tsenderdus ja see on hea trajektooriga ja pall käib uuesti latis ja veel kord latis ja nüüd tõrjub Raider ja pall ei ole raamidesse sisse läinud, uskumatu olukord 29. minutil. Stepanenko planeerib pall Anier ja jõudis Anier selle pallini. Stepanenko paneb uue terava palli väravette, Sapp on valmis ja püüab. Kas teda piisavalt, Raider rünnak siiski jätkub, Davis, Jussif liigub keskele, lööb ise peale madalalt ja eest nurgast Raider püüab. Ääre peal, Reima tema vastas ja Davis saab mööda, paneb palale palli värava ette ja seal on vaja Raiderilt tõrjet, et see Lutsu lähi lööb. Davis. Saag. Sööd läbi ja tuleb sealt peale löök ja pall on väravas ja asub Paide linnameeskond seda mängu juhtima ning see vist oli praegu Tanel Tambergi, Tallinna Kalevi kapteni, oma värav. Esimese löögi kalevlased seal blokeerisid, aga teist enam mitte ning Paide on seda mängu juhtima asunud. Ootamatult veidikele see värav praegu tuli, aga Paide rõõm on siiras ja suur ja kergendus otse loomulikult ka väga suur sellepärast, et Mošnikovi tsenderdus ning 2-0 on olemas. Ja Abdul Razak Jussif lööb selle Sergei Mošnikovi tsenderduse väravasse. Ja 60. minutil Paide linnameeskond asub seda mängu 2-0 juhtima Paide keskaitsja seal. Peaaegu, et jalg maas vastase karistusalas löögile pääses. Ja Stepanenko laseb planeeriva palli trahvikasti. Travalli ja peaks ära lööma, aga ei löö sellest olukorras Kallin ja Kalevi. Murgalöök trahvikasti pelt ja ei käi pall väravas, vaid oli vist Raider mees. Sealt on kolmas olemas ja Paide asub 3-0 juhtima ning standard olukord on taas ja Jussif lööb oma teise selles mängus. 60. minutil jätkas ta karistuslööki jalaga ja nüüd 81. nurgalööki peaga ja mõlemal puhul pall lõpetab Kalevi väravas. Nii et kui nüüd seda otsustavad kirstunaela siit otsida, tuli esiliigast ja sai alles 3-0 hooajalgus teada, et nad Premium liigas mängivad, siis see ei olnud üldse vähe. Aga teine poolaeg on Paide oma paremuse muidugi maksma pannud. Kalevi rünnakud jätkuvad ja nüüd Travalli ja seda puhku pealöök tuli ole Premium liigas. Nüüd on esimesest üpris vähe puudu ja see kahtlemata muudu see viimastel minutite Paide jaoks. See ülesanne number 1 on, aga Laur lööb ja proovib ära vältida. Aga mängitakse. Tsenderdus värava alla ning seal on lähedal olümpiavärav tundus olevat ja lõpu kaitsjate vahelist lalumeerib, aga Jussif ja Saliste saavad tal tee seisma pandud ning Paide saab selle 3-0 võidu kätte ja just nimelt saab selle nullimängu kätte, mida nad kahtlemata siit täna tahtsid saada nende selle hooaja esimene nullimäng on tehtud. Kolmas võit on käes.